Maharaja Pradyot Kishore Debbarmani achaimani salo Sangrong salo kaisa pandani bisingtwi phiyogwi rwjakha Tipra Motha Party ni Minority Cell. Mohammad Shah Alam Miya no chongjakha Tipra Motha Minority Cell ni Chairman. Tripura Citizen Forum, TCF ni yagulo paithago tei kaisa cell swnamkha Tipra Motha. Maharaja Pradyot Kishore Debbarmani achaimani salo Sangrong salo kaisa pandani bisingtwi phiyogwi rwjakha Tipra Motha Party ni Minority Cell. Mohammad Shah Alam Miya no chongjakha Tipra Motha Minority Cell ni Chairman. Sangrong salo Melarmat ni Hotel Rangamati o khlaijak o pandao manjakha Tipra Motha ni haste achukphang Bijoy Kumar Rangkhol, Tipra Motha CWC member Mebar Kumar Jamatia tei Rajeshwar Debbarma no khobwi bodolni kubun adongrok. Tipra Motha ni Minority Cell ni Chairman ni mung saklaikha Tipra Motha ni haste achukphang Bijoy Kumar Rangkhol. Thank you. We are proud today because the existence of minority committee is coming up today, and those who are here with us today, we greet each one of you. And you know the spirit of Tipra Motha, the founder is Maharaj Pradyot Kishore Manikya Debbarma. So he had a great desire about our integrity, emotional integrity, and it should be knitted like a net. And knitted, a thansa is in Tripura, it is unity. So this thansa, oneness, unity is unity, but thansa in Kokborok describing is oneness. There is no two. We are all in one. So I'm proud to announce as the president of Tipra Motha, Mr. Mohammad Shah Alam. Chairman of the Tipra Motha Party, a regional state political party, Khumulwng, West Tripura, and on behalf of minority committee. We all ask to stand. ধন্যবাদ আমাদের party president B কে রাঙ্খল স্যারকে। একটু, একটু। সালাম ভাই, একটা ছবি তুলুন। একটু, স্যার, একটু, একটু। আজকে আমাদের ফাউন্ডার মহারাজ প্রদ্যুৎ কিশোর বিক্রমের 47th birthday. আমরা খুশি, এখানে আমরা এটা সেলিব্রেট আমরা করতেছি। এবং আপনারা যারা এখানে আসছেন, সবাইকে আমি আমাদের টিপ্রা মথা পার্টি পক্ষে আপনাদেরকে আমি ধন্যবাদ দেই। এবং যে আমরা এক মতে, এক সহযোগিতায় সবাই মিলে আজকেও আমরা একটা প্লেজ করি, যাতে আমাদের জনসাধারণের জন্য ত্রিপুরা স্টেটের স্বার্থে আমরা একসঙ্গে কাজ করি এবং যত রকম বাধা বিঘ্ন থাকতেই পারে, কিন্তু আমরা যাতে প্রেমের মাধ্যমে এবং অনেস্টলি আমাদের ফাউন্ডার প্রদ্যুৎ কিশোরজির যে বার্থডে উপলক্ষে আমরা আজকে এখানে সেলিব্রেট করতেছি, এই উপলক্ষে আমরা সবাই আজকে একমত এবং আমাদের বিশ্বাস, যারা গ্রামাঞ্চলে আছেন, আমাদের মহিলা নেতৃত্ব, আমাদের ইউথ নেতৃত্ব, কর্মচারী নেতৃত্ব, বেকার নেতৃত্ব এবং যারা ফোর ফ্রন্টে আছেন এবং আমাদের সিনিয়র সিটিজেন যারা আছেন, সবাইকে পুনরায় আমাদের টিপ্রা মথার পক্ষে আপনাদেরকে ধন্যবাদ দেই এবং এই প্রোগ্রাম যারা আপনারা Phainai salo minority cell ni kubun adongrokni mung saklainai Tipra Mothani founder Maharaja Pradyot Kishore Debbarma hwnwi bo sakha Tipra Mothani CWC member Mebar Kumar Jamatia. Bureau Report, Chini Khorang.